إياك نعبد
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kaum muslimin wal muslimat sidang jamaah salat subuh Masjid Sholikin Kayang ingkang kula hormati. Saderengipun monggo kula panjenengan sami tansah syukur wonten ngasatipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Gawe saking barokah hidayah lan inayahipun kula panjenengan sami dugi diliwati masjid kala menika tasih pinaringan sehat sehingga enjang menika kula panjenengan terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala dari sekian Bapak Ibu yang masih
tidur lelap, tapi kita diberi kenikmatan sudah bangun dan sudah melaksanakan sholat subuh berjamaah. Ibu dan Bapak yang hormati, pada kesempatan pagi hari ini agak berbeda dengan hari-hari sebelumnya, karena pada pagi hari ini kita mendatangkan ustazah yang terkenal, yang intinya perlu kami sampaikan pada Bu Ustadz bahwa Masjid Zulkifliyahen ini membawai 4 atau 5 RT Bu, yang jamaahnya sudah sangat antusias untuk melaksanakan sholat berjamaah di masjid, tetapi masih perlu arahan atau bimbingan atau tausiah dari Ibu, sehingga jamaah di masjid kami nanti semakin berkembang dan semakin banyak. Harapan kami Ibu untuk bisa memberikan tausiah yang akhirnya jamaah kami akan semakin banyak dan semakin berkembang untuk memakmurkan masjid yang kita cintai ini. Ibu Bapak yang hormati, tidak banyak yang perlu kami sampaikan, yang jelas yang perlu kami sampaikan di hadapan Ibu Bapak seperti itu. Dan ini harapan saya, konsep subuh ceria di masjid kita ini tidak hanya kali ini saja, sehingga nanti mungkin kalau berkenan Bu Ustadz untuk berkelanjutan, artinya yo paling ora ping 3 ping 4 berkelanjutan dan kenal tenan karo jamaahnya di sini. Ngeten tidak banyak yang perlu kami sampaikan. Waktu selanjutnya kami aturkan Bu Ustadz untuk perkenalan lebih lanjutnya, monggo nanti kita dengarkan bersama. Kalau penjenengan berminat untuk ngadep, nanti bisa lewat saya. Ngeten saya akhiri. Sebelum saya akhiri, mari pertemuan ini kita awali, kalau kita buka bersama dengan bacaan basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dengan bacaan basmalah nanti kajian pagi ini berjalan dengan lancar dan sukses. Untuk waktu sebelumnya kami aturkan Bu Muslikah. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyil karim. Bapak, Ibu, adik-adik jamaah sholat subuh dan taklim subuh ceria ingkang kawula hormati, monggo langkung rumiyin kula lampian sami tansah maosaken puji dalah syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmatipun, pititahipun, hidayahipun. Alhamdulillah kita semuanya dikumpulkan dalam majelis fa insyaallah, majelis yang penuh barokah, majelis yang penuh dengan nikmat, dan majelis yang penuh dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka syukur harus senantiasa kita ucapkan kepada Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla, karena dengan perkenannya kita masih bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin insyaallah Ibu Bapak. Salawat serta salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga sahabatipun, tabi'ut tabi'in, keluarganipun. Fa insyaallah semoga dapat lumeber dumateng kula lampian sami, sehingga kula lampian sami saged dipun kempalaken dening piantun-piantun ingkang bejo donya bejo akhirat. Karena apa? Mengikuti dari sunnahnya Rasul, menjalankan dari perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita semuanya menjalankan perintah dari Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah ampunan akan didapat, surga yang akan diraih, jannah ingkang badhe dipun panggenaken insya Allah, sing dipun lebetaken kula lampian sami menyatu dalam sebuah tempat yang penuh dengan naungan rahmat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala berupa jannah insyaallah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati dan juga adik-adik, Pak insyaallah adik-adik ini adalah termasuk jundullah, pasukan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak setiap anak bisa hadir dalam sebuah majelis ilmu. Tidak setiap anak bisa hadir dalam sebuah sholat jamaah rutinitas, apalagi sholat jamaah subuh. Ini luar biasa, kita berdoa bersama bagi anak-anak kita, putra putri kula lampian sami yang aktif dalam sebuah jamaah mengikuti sholat wajib di masjid. Kita doakan semoga mendapatkan kabejan dunia, kabejan akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wonten ing mriki sakderengipun kula matur, sekedhik kula badhe matur tentang diri saya pribadi. Kersanipun panjenengan menika cara wong mangertosi, jane sapa ki sing matur ngoten. Nggih. Dalem menika asma muslihah, Pak. Jadi asma kula menika muslihah. Aktivitas keseharian wonten MTSN Negeri 2 Sragen, teng MTSN Ketro, isor waduk ngandhap waduk menika. Nek aktivitas rutin enjing siang menika ngabekti ngawula Malang Bojo teng Sumber Lawang. Karena kami ini ditakdirkan oleh Allah qadarullah dadi wong wadon kudu melok miturut marang bojo. Dadi nderek karo asih garwane teng Sumber Lawang. Asline kula Karangtanjung, bojone ki kula Jubel ngoten. Terus digawa ning Sumber Lawang, ya kudu manut. Nggih ta, Bu? Ibu-ibu lak yo manutan ta? Oh, lah malah enek tunggale kula Karangtanjung teng mriki. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tujuan kita semuanya dikumpulkan di sini adalah dalam rangka
keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Ternyata jumbo kalih dawuhipun Gusti Allah wonten ing Quran surat Ad-Dzariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu kajaba namung untuk ibadah kepadaku. Jadi wong urip ki ternyata dipun titihaken ning donya dawuh Gusti Allah murkon ibadah, Bapak. Murkon ibadah Ibu. Lah bentuke kados napa apa jenenge ibadah ki mur salat mboten. Semua aktivitas manakala kita niati dengan ibadah. Pramila bagaimana niat kita boyong, bagaimana niat dan hajat kita itu mengantarkan kepada ridho Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita semuanya mungkin sedang di pasar, neng kebon, ngladosi bojo, nek dipun niati kanthi ibadah insya Allah jadi pahala berkah. Tetapi ketika hal itu tidak diniati, maka nggak akan dapat apa-apa. Podo oleh kesel, podo oleh nyambut gawe, podo oleh misalnya mohon maaf, awake dhewe kumpul karo kancane, nak tidak diniati dengan ibadah kepada Allah, maka tidak akan menuai berkah. Ya Bu. Semua bisa bernilai ibadah manakala diniati karena Allah Subhanahu wa taala. Tendensi semua amalan adalah Allah. Karena semua telah ditetapkan oleh Allah sebelum langit bumi diciptakan. Kata Allah wa maqatirul khalaiq qabla ayakhluqas samawati wal ardi khamsina alfasana. Bahwa Allah menuliskan segala sesuatu yang akan terjadi di dunia ini sebelum langit bumi diciptakan. Piro bi khamsina alfasana, 50.000 tahun saderenge awake dhewe dipun titakaken karo Gusti Allah. Ternyata Allah sudah menjadikan ini manusia nanti akan di sini ketemu bojo iki saat dikumpulkan dalam majelis seperti ini iki pun dicatat karo malaikat wis dipun tulis karo Gusti Allah. Karena pertemuan ini adalah sebuah pertemuan yang akan mengantarkan kita kepada surganya Allah, maka ikhlaskan Bapak Ibu. Kudu ikhlas, nek gak ikhlas gak berkah. Mula sing ten mriki niate jek rodok mamang, perso mamang. Antara yes karo no, rodok tengah-tengah. Iki apa? Soto. Nah, misalnya andekan itu terjadi, Masya Allah, astagfirullah. Mulai dari saat ini kedahipun dipun lurusaken niatipun. Bilih ini semuanya adalah sudah ditetapkan oleh Allah sebelum langit bumi diciptakan. Maka harus apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ngata-ngatakan syukur marang Gusti Allah. Karena dengan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan dadosaken nikmat yang bertambah dan bertambah. Sing tadinya tidak jalane maktum lek tidak menjit niku, rada dengkule rada ora patek penak-penak ngono to, Bu. Nah, begitu seperti itu, maka insya Allah, masya Allah, sampai di sini sehat. Mula sak menika gandeng ki malaikat duduk dalam sini, semuanya ikut dalam majelis ini, berangan-anganlah yang positif. Penggalihipun kudu ingkang sae, galih ingkang sae. Kersanipun napa? Ya Allah, Gusti Allah ijabah. Mula batin sing becik, niat sing becik nggih. Ndonga sing akeh sing apik-apik ngono. Lah nek ndonga nek sing apik-apik mosok ndonga sing elik. Lah nggih to? Jadi seperti itu. Ketika pulang yang kami sudah tahu bahwa tujuan hidup itu adalah untuk ibadah, maka kita semuanya insya Allah bismillah gak bakal keder walaupun ditawani gak senang masjid, engko nang pasar duwite luweh akeh. Batimu sudo engko nek misale kowe engko jamaah nang masjid kudune nang pasar wis entuk 1.000 ora gigrek. Nggih ta, Bu? Ora gigrek mergo apa? Kelingan. Masya Allah, berkah Gusti Allah langkung kathah nek misalipun tindak masjid ikut jamaah. Apa meneh niki para bapak? Para bapak-bapak harus dan harus. Nek para ibu ngono kena entuk kena boten. Nggih. Karena apa? Manusia punya tanggung jawab sama. Jenenge menungso ki
orang berlenang dok, ternyata ya wedok barang. Jadi laki-laki dan perempuan punya tanggung jawab sama. Wonten ing Quran surat At-Taubah ayat 71. Wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'dhin. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah wa yuti'una Allaha wa rasulah. Ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Temriku Gusti Allah ngendika, pilih orang wong lanang wal mukminun wal mukminina wal mukminati. Berarti wong lanang karo wong wedok menika ternyata punya tanggung jawab sama. Untuk apa? Untuk ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Untuk ngajak kebencian, mencegah marang kemungkaran. Tidak berhenti sampai di situ saja. Ternyata dawuhipun Allah, wa yuqimuna shalah, dirikanlah salat. Wa yu'tuna zakat, tunaikanlah zakat. Maka orang yang seperti itu, sayarhamuhumullah, orang itu nanti akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Penak napa mboten? Sing teng mriki penak, sing mboten nang ado-ado kono. Mergo napa? Jane entuk hidayah. Lu kok bisa gitu? Iya, hidayahnya Allah itu bisa melalui telinga. Dikumandangkan adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, krungu adzan, mireng adzan. Ning berapa banyak sing do tindak teng mriki. Ngendherekanipun Bapak panitia takmir nggih. Menika Masya Allah dikumpulke teng mriki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis dikek woro-woro sadurunge sajroning 3 hari napa 4 hari, Bu. Wah, Masya Allah, ngantos 1 minggu diinfokan ganjaran nang masjid. Tapi berapa banyak yang mendapatkan hidayah Allah melalui telinganya, melalui matanya. Nggih kan? Sing tidak mriki ternyata ndek mau jarane 3 RT, ternyata niki 10 RT. Masya Allah. Iki ya jek enek sing keri teng mriko. Ini berarti bagian dari apa? Hidayahnya Allah ada pada kita semua. Insya Allah nggih Bu nggih. Petunjukipun Gusti Allah wonten dumateng kula lan tiyang sami. Sahingga apa? Jek tetep nang masjid mriki. Bagaimana? Insya Allah Allah akan mengumpulkan kita semuanya dalam jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Lu kok bisa dikumpulkan oleh Allah di dalam surganya Allah? Quran surat Ar-Ra'd ayat 43-44. Jannatun adniyat ulunaha. Sukwi awake dhewe akan dikumpulkan oleh Allah di dalam surga Aden. Siapa dia? Waman sholaha, yaitu orang-orang yang soleh dan orang-orang yang mengantarkan kepada kesolehan. Min abaihim, dari cucu mereka, wa azwajihim, wa dzurriyyatihim, istri-istri pasangannya, keluarganya nanti dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Jannatun Aden, surga Aden. Wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, dan malaikat itu nanti akan menyambut kita di dalam pintu-pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat akan menjawabnya, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Allah akan menyambut kita di dalam pintu-pintu surganya Allah melalui para malaikat itu nanti. Ahlan wa sahlan ya ukhti, panjenengan dek ben sing masuk di dalam majelis solihin, masjid solihin, sing do tindak sholat jamaah dilalin. Ngoten niku sok disambut karo malaikat. Masya Allah, Bu, malaikat lho Bu. Nang surgane Gusti Allah jenengan milih pintu iki kenek. Oh, milih sing pintu ndi Bu? Enek sing pintu soto, rek mur soto. Soto ning kono beda Bu. Soto ning kono luwih enak ketimbang soto mriki. Nggih. Jadi tidak hanya itu, nikmatnya Allah wakeh banget, Masya Allah. Maka hidayah Allah ini akan turun kepada orang-orang yang soleh. Orang yang soleh dan mau mengantarkan kepada kesolehan. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah.
dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam naungan surga, maka bismillah, ikhlas dan sabar. Gitu. Sabar, ngenteni jangan gak apa-apa, kuat. Marga apa? Iming-imingi Gusti Allah dikumpulkan oleh Allah nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bisa ta, Bu? Penggalihipun pun rodok longgar ka sakniki. Engko nek jek urung longgar tak tambahi meneh. Ben penggalihipun longgar, luwih ikhlas, luwih sabar. Sakniki gandeng pengen entuk surgane Gusti Allah, maka bismillah ibu-ibu. Mulai dari saat ini cari ridha Allah, cari pahala Allah, cari rahmat Allah. Di mana? Dalam kehidupan ini. Karena manusia hidup itu tidak lain tidak bukan hanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang mung piye kakung ning pituk barang. Lah aturane sapa? Aturane malaikat. Nggih. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Sapa wonge kul in kuntum tuhibbunallah, cinta karo Gusti Allah, seneng karo Gusti Allah. Fattabi'uni, ikutilah aku yaitu Rasulullah. Melok karo Rasul. Yuhibbukumullah, maka aku akan cinta kepadamu. Allah akan mencintai kita. Nabi Muhammad akan cinta kepada kita. Masya Allah. Ketika cinta, apapun yang diinginkan dikabulkan. Betul begitu, Ibu? Nek cinta, bukti cinta, jaluk apa wae wis dineni. Urung jaluk barangnya kadang wis ngerti. Iki ketoke kersakne iki ngono. Bapak-bapak gitu. Orang kalau sudah ada mahabbah, ada bentuk rasa cinta, maka akan siji ngrungkepi, loro ngabekti. Ngrungkepi ki apa ta, Bu? Nah ini ketika kita semuanya ada bentuk rasa cinta, maka bismillah. Semua akan dilakukan dalam rangka apa? Ridha Allah yang akan kita inginkan. Ya kan? Tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Dan orang-orang yang mengikuti Allah dan Rasulullah maka akan mengampuni dosa-dosanya. Siapa yang di sini tidak merasa tidak memiliki dosa? Gak mungkin tidak mriki. Sing tidak mriki kabeh merasa punya dosa, maka semuanya do nyuwun karo Astaghfirullahaladzim. Ya kan, beristighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Karena apa? Manusia menyadari bahwa manusia ternyata banyak dosa dan salah. Dari bangun tidur sampai tidur lagi. Nggih. Kerasa, Bu? Kerasa Bapak nek ndek dosa? Kerasa berarti gak urip. Nek kerasa mesti urip, mergo sadar. Melek mata roh HP. Begitu mersani HP, apa yang dilihat? Masya Allah, ketika orang ini dekat kepada Allah, yang dilihat adalah sesuatu yang baik, yang didengar adalah sesuatu yang baik. Gitu. Sing dikancani barang iki kanca sing becik. Gitu, Bu. Maka insya Allah orang ini akan mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala dan nanti akan dikumpulkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Insya Allah. Maka istiqomah Bapak Ibu. Istiqomahlah untuk melaksanakan ini. Kita ikuti aturan Allah dan aturan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kita ikuti aturan Allah dan aturan Rasulullah, maka sekeco basa apa Cina. Sekeco niku penak basa di Belanda. Nah bahasa Indonesia ini nyaman. Orang akan merasa nyaman, ada ketenangan dalam hati, ada rasa tenang. Manahipun penggalihipun cara wongku ya Allah legowo. Ada ketenangan ini, gak gerangsang. Aku ki mau nek nang pasar entuk dhek 200.000 wisan jane. Nggih, ngono kuwi. Nek wong jek ra tenang iki ngono kuwi pikirane jengmu.
aku ora penak nek ra mangkat piye engko dek sesuk nek untuk jatah masjid aku yo ora dikeki. Masyaallah, astagfirullah. Gitu Pak Bu. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Insya Allah bismillah. Mulai dari saat ini sholat jamaah dan sholat jamaah harus dipun ikhlasaken dan dipun istiqomahaken. Niki mungkin dugi jampinten Bu. Kula niki masalahe mungkin nggih terus isi taklim pindah teng Masjid Rahmat. Niki ceritane pindah-pindah. Lah nek wingi mboten ngendika Masjid Rahmat. Niki tak lepas jam kersane ketok. Engko nek kula kliru lha mriku dadak jengking. Nek mriki kan lepas jam kula ro. Oh jam pinten ngoten. Bismillah. Pokoknya maksimal niku jam 6 kurang seperempat. Rek sauplik men ya Bu ya. Waktunya ternyata sauplik. Tapi bismillah waktu yang sauplik menika insyaallah bisa menambahi keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Nggih. Jadi sholat jamaah itu ternyata diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'i wa isrina darajah. Sholat jamaah kuwi nggih, sholat jamaah kuwi ternyata luwih afdal titimbang sholat dhewekan. Lho Bu. Pahalane piro? 17 derajat, Masya Allah. Wakai kok ono sak derajat ngono jenengan wis pirsa ukuran kilometer. Lah sak derajat itu ning pirsa kok. Makanya kita semuanya di sini Masya Allah bismillah biasakan untuk melaksanakan sholat itu jamaah. Jangan sampai sholat dhewean. Nggih, engko nek ngasek salat dhewean siji tik ganjarane. Siji karo 17 itu nek diitung jarak. Kuwi pinten, Bu? Waduh to, ibarat kilometer 17 kilometer karo sak meter nglangkai iso sak menit iso tekan. Panggah. Ndak mungkin bisa nyampe walaupun wong iki iso mabur. Yo. Mula iso dikumpulkan di dalam salat jamaah ini. Ketika bisa, nek di rumah juga begitu, pepet-pet, terus sholat teng dalam ibu-ibu niki nggih, sholat jamaah di rumah misalnya, cari pahala jamaah, sholat wajib misalnya nang omah tuh Bu, niku golek ganjaran jamaah, ben iso napa entuk 17, nggih, aja terus nek sholat nang pasar, ya butuh benyeng dhewe, golek kanca. Surga iki gak mesti pek dhewe, Bu. Lah tadi wa man sholaha min abaihim. Orang itu nggih, ketika sudah mengingatkan orang melakukan satu kesolehan, nanti akan dikumpulkan oleh Allah di jannahnya Allah tadi. Maka insya Allah ampun ngantos kita semuanya merasa bahwa surga ini milik kita sendiri. Ajak kancane, jalanan ngajak kancane, oga akrekan ngurangi pahalane, ning malah iso nambah ganjarane. Gitu. Jangan diem aja ketika melihat kemungkaran. Engeke. Jangan diem aja ketika mengajak kebaikan. Diajak. Nggih? Gitu. Pahala yang pertama, jadi keutamaan orang yang sholat jamaah menika setunggal. Barang siapa yang hatinya terpaut dengan masjid, sapa wonge sing manahipun penggalihipun terpaut dengan masjid, dia akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Nggih. Orang itu akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala besok di hari kiamat. Sabatu limu wa fi dhillah yauma la dhilla illa dhillu. Terdapat 7 golongan yang akan mendapatkan naungan dari Allah. Pada hari tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menyebutkan di salah satu hadisnya, wa rajulun qalbuhu mu'allaq fi masajid. Dan seorang laki-laki yang hatinya terpaut dengan masjid. Nah, menika jadi seorang laki-laki ingkang manahipun penggalihipun pun terpaut dengan masjid, maka Allah akan berikan naungan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi piyai kakung menika
beda hukume karo piyai putri. Nek piyai kakung wajib. Nggih, kudu maksudnya berusaha sendiri ya. Sunnah tapi sunnah muakkadah, kudu diusahane tenang. Masih kisahipun para sahabat dulu ketika ada seorang laki-laki yang tidak mau ikut sholat jamaah di masjid, sholat wajib maksud kami. Rasulullah memerintahkan untuk dibakar aja itu rumahnya. Tapi ketika itu Rasulullah mengingatkan kepada sahabatnya untuk bagaimana di sana ada kaum wanita dan anak-anak zaman. Nah, berarti intinya di sini bahwa yang wajib untuk sholat di masjid, yang berusaha untuk sholat jamaah di masjid adalah kaum bapak. Gak kena alasan bapak-bapak. Nek kena alasan pisang pindo ya nih. Barang siapa yang sholat jamaah dengan ikhlas karena Allah selama 40 hari dengan mendapati takbir pertama takbiratul ihram, maka ia akan dibebaskan dari dua perkara, yaitu dibebaskan dari nar, nggih, bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq, dibebaskan dari neraka dan dari kemunafikan. Ini para bapak ini. Nah, bagaimana dengan kaum wanita? La tamna'u nisa'akum masajida idza sta'danakum ilaiha. Janganlah kalian menghalangi istri kalian untuk pergi ke masjid. Jika mereka meminta izin pada kalian, maka izinkanlah dia. Hadis riwayat Muslim nomor 442. Ning ada syaratipun, Bu. Jadi ibu-ibu nek tindak masjid nek syarate, ora kok butuhe blenyeng ngono. Syarate napa? Setunggal menutup aurat. Nek zaman biyen datang masjid niku dhuwur tutup, brukut, ning ngisor bloweh. Nggih to? Dulu. Sekarang kan kini. Biyen nganggone niku rukun dhuwur jare, Bu. Nggih. Ning ngisor ketok, padahal itu bagian dari aurat. Sing kudu dipun tutupi. Engko nek sampai bapake mati. Nah, itu khawatirnya itu. Maka apa? Perintahnya Allah ketika mau pergi ke masjid, tutuplah auratmu. Nah, ini bagi seorang wanita boleh. Nek kudu ditutup aurate. Ora kok bisa tindak blenyeng. Akeh bar wong endi wae butuh mlayu. Salat kumat. Nutupi pahala jamaah. Ning ternyata kene berubah. Akhirnya piye? Ya beruntung. Oke. Kemudian yang kedua, syarat yang kedua untuk ibu-ibu tidak pakai minyak wangi. Mboten sak nggawa minyak wangi pendel sak gentong lodro, ngerti gentong lodro. Wedi ngono disemproti kabeh ben wangi. Lah timbang apek lho. Lah pripun nek misale hukume nek misale pakai laundry, pewangi laundry pun melekat insyaallah nggih. Nggih. Beda lho pewangi yang pewangi dengan pewangi laundry benten. Ibu-ibu saged bentenaken nggih. Heeh. Jadi niku syarate. Kemudian sing paling baken Bapak Ibu, izin suami, diizinkan oleh suami. Nek bojone ra ngizinke aja pisan-pisan awake dhewe mberung mergo pengin surga. Hari ini lho golek ganjaran dhewe-dhewe ora gelem nang masjid yo wis. Piye? Nek bojone ora ngintuki mboten sah tindak. Matur sing sae mula piye carane bentuk kecintaan ini bisa mengantarkan kita kepada surganya Allah. Matur sing becik marang garwane, Kang Mas, nyuwun pangapunten. Sok awake dhewe diping kumpulke nang surgane Gusti Allah ya Mas ya nang masjid nggih. Ngono. Ora pas dhewe nggih. Ora surga ya anu kok. Jadi itu harus dapat izin suami dulu. Kalau nggak dapat izin suami, ojo neon-neon. Perso bahasa neon-neon. Iki bapak-bapak gak perso niki mulo ngadepe mriko. Iki sing nek kandhani ibu-ibu, Bapak. Kersane apa tawadhu karo panjenengan sendika dawuh napa? Dawuhe panjenengan, Bapak. Soalnya ibu-ibu iki ya nang bapak-bapak iki. Nek bapak gak rido, ojo pisan-pisan panjenengan lunga. Yo ben. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah.
maka cari ridho Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi seorang ibu ketika mau tindak nang masjid, tindak nang ndi wae, masjid wae kudu izin napa meneh liyane. Kudu entuk izinnya dari suaminya. Kalau nggak dapat, ya ra usah lunga. Jenengan merasa bahwa aku iki arep nggone mbahku, ora diizini gak sah. Lah iki mbok-mbokku dhewe kok iki ra ngerti sing berjar kaya aku yo. Ora ngono kuwi. Saiki nek wong wis wedok, menika kudu marep karo garwane. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong kakung kuwi pemimpine wong wedok. Iki nek wis omah-omah. Nek urung omah-omah koyo adik-adik manut utawa karo buke. Nggih, manut mituhu marang orang tua. Bisa ya adik-adik? Insyaallah ridho Allah fi ridhol walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah tergantung kepada kedua orang tua dan murkanya Allah tergantung kepada kemurkaan orang tua. Allah ridho manakala orang tua ridho. Allah murka manakala orang tua marah. Maka jangan coba-coba membuat marah orang tua. Ya Dek ya, biar hidupnya lebih berkah. Ini sitoke ya sauplik sing putra sing tapi alhamdulillah ije enek. Jadi ije enek. Nek awake dhewe dikumpulke surgane Gusti Allah dijak, putrane dijak. Aja dipek dhewe, nggih. Jadi anake tunggale tanggane tunggale dijak kabeh nang masjid ben kopi kapok panitiane. Maksudnya kapok pengen terus. Kapok gak kapok wis, mboten kapok pengen terus. Yang kedua, langkah orang pergi menuju masjid Allah maka akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai Bani Salimah, tetaplah di rumah kalian, niscaya langkah-langkah kalian akan dicatat. Hadis riwayat Muslim. Jadi ketika kita mau melangkahkan masjid, maksudnya pripun? Diitung sing paling adoh sing endi. Nah, ukurannya menika diitung. Sing paling adoh ya kuwi sing entuk ganjaran oke dhewe. Karena apa? Satu langkah akan mengampuni dosanya, satu langkah akan menambah pahalanya. Sebab itu terus ya, saking adohe kayak Pak Sista menika ketinggalan nggih. Pak Sista menika jamaah paling tebih. Nah niku nek misalipun ken mriku dugi mriki waduh dhewe diukur kilometer pilang langkah. Sing ngadoh nggih kula nggih. Ini gandeng dinten. Maka bismillah insyaallah kita harus istiqomah itu agar apa? Diampuni dosa-dosa kita dan akan diberikan pahala jannah. Amin. Ya, Allahumma amin. Kemudian yang ketiga, Bu, ini keutamaan menyambung shaf dan memenuhi shaf yang masih renggang. Man sholla shaffan wa sallallahu wa man qata'a shaffan kata Allah azza wa jalla. Barang siapa yang menyambung shaf, maka Allah akan menyambungnya. Barang siapa yang memutus shaf, maka Allah akan memutusnya. Hadis riwayat An-Nasa'i dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dan Abu Dawud. Jadi mriki nek ibu-ibu mohon maaf, kadang niki gandeng pandemi benten ya. Ini kula bahasane campur mboten napa-napa to, Bu? Saged dipahami nggih? Alhamdulillah, aku nek mboten paham jenengan mesti ngusir kula. Suwene rame-rame. Jadi barang siapa yang menutup shaf yang renggang, maka Allah akan meninggikan 1 derajat dan akan membangunkan sebuah masjid di surga untuknya. Masya Allah, Ibu. Jadi awake dhewe nek nggawa sajadah ora sak sing gedhe. Pirsa sing gedhe, sing ngombe. Engko nek wong arep nyedak wis gak wani, iki ndek kono kok nek kena aku piye ngoten. Nggih, sak meme. Kono wis ora, makanya Imam Mansur suwaku gak enak matas vitamin sukufi minta mami sholat. Jadi ketika imam itu berdiri ngoten niku mesti langsung mengingatkan jamaahnya untuk apa? Minta mami sholat. Jadi merapatkan sofif keutamaan dari sholat 1 derajat loh, Bu. Dibangunkan surga loh, Bu. Dibangun masjid di surga loh, Bu. Masya Allah, jenengan bangun masjid raga pirang mil ini. Pun pinten-pinten mil mergo pun suwe. Ya lah. Ini besok gratis dari Allah Subhanahu wa taala akan diberikan kepada kita semuanya.
yang mau merapatkan softnya. Jadi soft itu kudu rapat. Bagaimana ukuran rapatnya? Sikil niku ketemu tumit. Nek andekan saja piye ini ageng tangane kok wis diaduk berarti ya ampun. Ora kok kudu dipepet ke sikil. Engko dilarang misalnya, mohon maaf. Ini jamaah rada rono misalnya. Jenengan ngasih melekat lurah. Jenengan pun berusaha ini kok kono gak gelem mengikuti pun dosa pek mriko ngono. Jenengan mboten sang susu iki pramudeng pengajian dek ini kan lho sampe kon rapet misalnya. Mboten sang ngarang-ngarani wong ngono, sesuk elek nek nang masjid. Nggih. Jadi ini bapak-bapak juga demikian harus dirapatkan itu softnya. Jangan sampai soft itu rendah karena itu nanti akan ada setan yang bisa masuk di dalamnya. Nggih. Bisa nggih Bapak Ibu? Kemudian yang keempat, sholat jamaah itu adalah sebab terhapusnya dosa dan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bu, Bapak. Kapan melih diapura dosane karo Gusti Allah? Gusti Allah akan mengampuni dosa kita yang sak dambrek akeh. Bahkan diangkat derajatnya ketika kita itu membiasakan diri dengan sholat jamaah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Barang siapa yang berangkat menuju masjid untuk sholat jamaah, maka satu langkah akan menghapus dosa dan langkah berikutnya dicatat sebagai kebaikan, baik pada saat berangkat maupun kembali. Jadi berangkat ngasek mantuk menika dicatat karo Gusti Allah. Diapura dosane karo Gusti Allah. Insyaallah kondur saking mriki kabeh lebur dosane. Amin Allahumma amin. Insyaallah Bapak Ibu mekaten atur kawula leres saking Allah klintu saking kula pribadi dalem nyuwun saestu panjenengan kersa ngapura dalem. Semoga Allah nanti mempertemukan kita di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak yang amati, demikian kajian singkat dari Ibu. Sinten mun kenal dereng? Bapak-bapak itu sing penting ibu-ibu rapat penting. Nah, dereng kenal kula kandhani Ibu Muslikah. Mudah-mudahan kajian hari ini nanti bisa berlanjut. Matuk berlanjut apa mboten Pak Bu? Matuk nggih. Rong sasi pisan apa rong minggu pisan? 2 minggu pisan saged nggih? Rek ngono ae. Rong minggu para kasih. Dua minggu sekali, terus panjenengan sing ngersake sedekah niku enten soto niku jebule sing sedekah wong perang-perang niku. Beras enten sing sedekah beras, enten sing sedekah Lombok, enten sedekah arak, enten sing sedekah tahu. Ngono lah. Dan iki nak berlanjut kalau kita mboten masalah. Mungkin dereng mboten sah nggih undangan nggih. Niki dipancarke oleh Mas Dodol, Pak Jokowi men saged delok niki. Bu Yuni mriko nggih saged nonton. Mila jamaah ten mriki mboten patos kathah margi milih do ndelok ke ngomahe dewi-dewi. Nek mboten napa sing penting niatipun kula panjenengan sing jamaah ten mriki
saged istiqomah dan meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan sekedhik yang bisa sampaikan. Sekali lagi Bu Ustadz, saya mohon maaf selaku panitia kalau ada kekurangannya. Mudah-mudahan besok berkenan untuk rawuh lagi. Dan sebelum saya akhiri, nyuwun tulung sing masak Bu RT mriki wau dirahapi Pak Bu, pokoknya diampet di rawuhi di dahar sik, ampun terus prung-prung pokoknya dicipiri. Ngaten, monggo pepanggih menika dipun tutur kanthi hamdalah dan doa kafaratul masyrik. Alhamdulillah.